arutelu karusloomafarmide poolt ja vastu on palju lihtsam ja selgem kui arutelu, ütleme, taimetoitluse poolt või vastu, kui siin on inimesi, kes tõepoolest, kelle jaoks oleks mõeldamatu loobuda lihast, siis ma arvan, et nagu pole ühtegi inimest, kelle jaoks oleks mõeldamatu loobuda karusnahast, sest et mitte kellegi elu ei sõltu sellest. Keegi ei jää haigeks, kui ta ei saa kanda karusnahka, keegi ei külmu surnuks, keegi ei ole sellest kuidagi tohutult palju ilusam, kui ta kannab karusnahka. Ühesõnaga, see on selline nagu iganenud hüve, mis tegelikult isegi ei ole hüve, vaid lihtsalt mingisugune väga verine luksus, ilma milleta saaks iga inimene absoluutselt täiesti vabalt elada.